Ie, mae e'n oer yn sed, ond mae'r amser i ni chwarae. Dicsiwn Harry. Dicsiwn Harry, ie. Ie, mae'n Dicsiwn Harry. Right, oce. Beth yw Dicsiwn Harry, sef gêm Dicsiwn Harry, geiriadur, gweld Dicsiwn Harry, rhywbeth fanna. Sian a Gweno, o'r gynulleidfa. Chi'n iawn? Chi'n oer? Oce, chi'n hyderus? Chi'n deall beth sy'n mynd ymlaen? Ie. Ti ddim. Chi'n herio Hannah Daniel. Hannah, ti'n barod, ti wedi bod yn ymarfer, ti wedi ffindo geiriau diddorol? Hynod diddorol. Ie? Rho enghraifft i fi. Hedoniaeth, yr athrawedd sy'n dal, mae pleser yw'r prif beth mewn bywyd. Waw, mae Hannah wedi bod yn ymarfer. Right, chi'n gofyn ffindo gair, unwaith chi wedi ffindo'r gair yn geiriadur. Geiriadur ar y pen, oce? A wedyn, yn i weld os chi yn gywir. Newn ni ddechrau gyda... Wel, mae'n amser i chwarae. A mae'n rhy hwyr. Sdim grams Dicsiwn Harry na. Right te. Beth? Ma' nhw na. Oce, ma' nhw'n dal i fynd. Right te. Diolch adrodd sain. Right te. No, Jeff, sydau. Dim bai chi yw e, bai fi yw e. Ma' na nam ar y cyflwynydd. Right te, barod. Oce, y gair gyda yw clwyfiant. Clwyfiant. Bach o gefnogaeth, please, bach o gefnogaeth. O! O na! Gyn i weld. Beth yw ystyr clwyfiant? Anafdol i'r womping. Na fe te, un i Hannah, dim i'r cynllleif o Sian, ti ddim yn hapus fyna. Right te, yr ail un yw... Cewch chi geiriaduron, please. Sorry. Right. Ilwyn. I-L-W-E-N. Ilwyn. O, naci! O, ia. Ilwyn! O! Gen i weld. Yw Sian, Chris ddim yn hapus. Right, gen i weld. Ilwyn. Ilwyn. Na, ti wedi ffind yr un anghywir. Yes! Bant â chi. Gen i weld. Gen i weld. Na, i gwpan i bedol yw'r dechrau. O, ie. I! Fi ddim yn gallu sylfafi, Ilwyn. Ilwyn? Ilwyn! Right, Hannah, newn ni drio eto. Oce. Ti wedi ffindo fe. Carbon. Diolch, reit e, ac i orffen. Ysgrawlingo, gyda ar y dechrau. Ysgrawlingo. Mae yna bob math o sibrwd yn digwydd yn y gallery. Mae yna ysgrawlingo beth? Beth oedd e? O, reit, gen i weld. Ysgrawlingo. O, gen i weld. Ydi yna? Ie. Gen i weld, beth yw'r ystyr? Glito. Glito, na fe te. Ysgrawlingo. Sy'n golygu un i'r cynulleidfa, 2 Hannah. Mae'r gêm yna yn gret. Dicsiwn Harry, wrthnos nesa.